Hi hlan lio ahcun nikum tiang ah cun bawlung puai hrawnghrang le lentecelhnak tiang lawng ah hin rak tuah a si. Nain tukum ah hruaitu thar pawl nih biatak tein khua i hi bantukin Pathian thangṭhat ṭinak hna zong hin i tel kho hna usih law fellowship ṭinak ngei hna usih timi khua an vun phan i nihin caan ah hi bantukin an ṭuan chuakmi ka hmuh tikah an cung zongah hin kaa lawm tuk hringhran ti kha ka lunglawmhnak tawi tein van langhter ka duh. I keimah ka ruah ning ahcun nazi pakhat ah pumhnak service pakhat ngeih than ding si cang caah khan hnga 12 hrawng ahcun kan dih lai i cuticun caw kan nei lai ti kha keimah nih ka rak suainak te rak si. Nain atu ah khin zoh ko law kei nih a luan cang i saupi chim ning law keimah kha ho nih sual nan ka phawt lai ti cu ti thiam i si. Ka chimtu ka chim sau tuk caah ti kha kan program ning in kan kal kho lo ti kha ti si lai. Cucaah cun zeikom si hmanh ah keimah ruangah si loin nanmah hika chuak nan tlai ruangah le cun rawl ei kha duhsah tein nan ei ruangah kan tlai ti kha nanmah lei tu ah khan pu in umnak hna caah tawi tein ka rak chim lai. Keimah lei ah khan pu a si lonak ding caah khan hi tawi tein chim khawh ka rak i zuam lai i caan a ka petu upa te chairman te an cungah kaa lawm tuk hringhran i cun Sia Titus nih a ka chimh ning ah khan service kha pahnih ṭhen a si. Pakhat nangmah an i thim hnawhchan cu mino ca deuh zong ah khan siseh ti kha timhnak an ngei caah a si tin ti caah khan kaa lawm tuk i cun mino ca hi zong telh chin chim khawh ka rak i zuam lai ti kha chim ka duh. Hinahin hika ah pulpit cungah lam cun hika nan i dawhnak kel chung hrawnghrang cun hika saram ban te hna kan kal i Port Dickson te hna cun can ah hin kan kal pah lengmang tawn i kan nih pastor le chairman cu kan chuak le zei lo kan lu kan chuah hi a tam pah i kan in ka kal i Laimi mui dawh a tam bik hi can can ah ka hmu hna. Mah Laimi mui dawh hi khoika lei dah an va si hnga ti kha ka rak zoh tawn i ngaingai ti ahcun HPF lawng te kan rak si. Zokhua le Mi E le Senthang le Hakha khuacung Cawbuk le Chuncung hrawnghrang i kan rak si dih. Muidawh tin ka rak timi vialte hin nihin caan ah hin biakinn cungah kan hmuh dih hna i cucaah cun HPF member ka simi cung hrimhrim ah hin kaa lunghmui ti zong kha vun langhter ka duhmi a si. I nihin kan tlangtar hi mah tu i Bible rel i sermon ah khan aa dawh lo caah khan kan tlangtar kong te kha ka rak chim lai i hika ah kan tlangtar ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun keimah nih kan dawt hna bantukin nannih pakhat le pakhat i daw u ti kha a si. I Dr. Adrian Roger timi pa nih cun zeitindah a ti ti si ahcun encyclopedia pakhat ah a ti. A luanciami kum zahnih ahcun dawtnak kong kha an rak ṭial i encyclopedia timi cu topic pakhat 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 tein he tein rak ṭialmi a si tikah khan dawtnak kong an rak ṭial i kum zahnih a luanciami caan ahcun dawtnak kong an ṭial ahhin cahmai panga in an rak ṭial a ti. Cun Ektam timi kong hi an rak ṭial ahhin catlang pali lawng in an rak ṭial ve tin ti. Nain nihin ah kan zoh ṭhan tikah mah encyclopedia kha a phunphun in edition an vun tuah i nihin ahcun dawtnak timi love timi kha encyclopedia chungah khan aa tel ti lo ti. Ektam timi kong tu kha cahmai panga in an ṭial cang ee tin ti. Chim duhmi cu encyclopedia chung hmanh ah hin dawtnak kha a biapi tuk in an ruat lo caah maw sanga ṭial le na aa tlak lem lo tik an caah cu ma a rak tlau cang i cu lawng si lo nihin kan society le cun kan pawngkam zoh tikah hin dawtnak timi hi duhsah tein a zor timi ho poh nih hmuh khawh a si. Dawtnak timi nakin cun zeidah a biapi deuh in hmuh si cun biaknak ti bantuk te hna cun peng le tlang le ti bantuk te hna a phunphun kha a biapi deuh in hmuh a rak si. Keimah ka hmuh ning, keimah ka zumh ning, keimah ka kal ning ti bantuk te hna kha biapi deuh ah hmuh a rak si cang ti kha kan hmuh khawhmi a si. Hi cu lio caan ahcun Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hi a biapi tuk hringhran i Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu zeitindah a si tiah cun pakhat le pakhat i daw u ti kha a si. Zeitindah i dawt ding a si ti cun keimah nih kan dawt hna bantukin i daw u ti hi a kan cawnpiakmi cu a si.